Адямиослэн вераськон кусыпъёссы радъямын пӧртэм факторъёсын. Адямилэн арлыдыныз, адямилэн психотипеныз, этнической культураеныз, стереотипной представлениосыныз, социальной нормаосыныз но мукетъёсыныз. Ми удмурт культура пушкын улӥськом, и милем со туж естественно потэ, мукет сямен луыны но кадь уг быгаты. Но адямилы, кудӥз будэмын мукет этнической культура пушкын, со тросэз валантэм луэ, но тросэз паймымон кадь но луэ. Тани милем потэ, огшоры кык адямиос пумиськиллям но вераськыны кутско. Маиз отын шуг-секытэз кадь. Нош адямилы, кудӥз будэмын мукет этнической культураын, валантэм, кызьы вераськыны, кыӵе кылъёс вераны, кызьы султыны, кызьы астэ возьыны, кызьы вераськонэз йылпумъяны. И со шуг-секытъёс солэн кутско, уг кутско кыл тодымтэ вылысь гинэ. Шуг-секытъёс кутско этнической культура бордысь. Малы ке шуоно, кылэз ведь дышетыны луэ, нош этнической культураез пыӵатыны соиз вот шуггес ини. Тани удмуртъёслэн шуо: адями вераськыку пе, пырак синме учкыны кулэ. Пырак синме уг ке со учкы, со пӧялляське яке маке пушказ возе, ваньзэ уг вера. Нош азербайджан культураын адями пырак синме учке ке, со агрессия, со йыркуръяське. Йыркурзэ озьы возьматэ. Тӥни со пумысен но адямиослэн вераськонзы уз ни пӧрмы. Шуг-секытъёс луозы вераськоназы. Милям Удмуртиямы 70-лэсь тросгес этносъёс уло. Соин рос-прос тодон-валан вераськон кусыпъёсты юнматон понна милем туж но кулэ. Туннэ мынам вераськеме потэ гуртын улӥсь егитъёслэн удмурт коммуникативной поведенизы сярысь. Малы мыным со тунсыко потэ, малы ке шуоно, егит удмуртъёслэн, кудъёсыз гуртын будэмын, соослэн коммуникативной поведениязы вань вашкала сям-йылолъёс, кудъёсыз пыӵатэмын анай-атайёсынызы, песятайёсынызы, песянайёсынызы. Но мукет ласянь учкыны ке, соослэн коммуникативной поведениязы вань выль сямъёс но, кудъёсыз пыӵатэмын выль улонэн. Вашкала дыръёсы кадь удмуртъёслэн коммуникативной контактсы кутске ӟечбуръяськон пумысен. Экспедициос, этнографической экспедициос потакумы ми бичам таӵе ӟечбуръяськон кылъёсты. Ӟечбуресь, умоесь, чырткемесь, ӟуч кыл «здравствуйте». Таиз ньыль кылъёс, со луэ официальный стиль, озьы егитъёс ӟечбуръясько бадӟым арлыдо адямиосын, дышетскисьёс ӟечбуръясько озьы дышетӥсен, подчинённойёс начальникен, тодмонтэ адямиосын озьы ӟечбуръясько. Ӟечбур, умой, чырткем, салют, приветик, хай, хеллоу, со неофициальный стиль. Озьы егитъёс ӟечбуръясько эшъёсынызы, чыжы-выжыосынызы, матысь луись адямиосынызы. Тодосчиос шуо, пӧртэм этносъёс ӟечбуръяськон кылъёсазы пырто, аслэсьтыз дунлыкъёссэс пырто. Озьыен, удмурт ӟечбуръяськон кылъёсты анализировать кароно ке, удмуртъёс понна самый бадӟым дунлык со тазалык но дуннеен но котыр адямиосын тупаса улон. Вань-а собеседниклэн мылкыдыз вераськыны. Тӥни юан форма мӧйыос быръё ке, вазьыло ке соос «ӟеч-а, бур-а улӥськоды» шуса, соос возьмало егитъёслэсь дугдэмзэс но одӥг-кык минут вераськемзэс. Вашкала дыръёсы тодэ ваёно ке, одӥг гуртын улӥсь муртъёс ӟечбуресь, чырткемесь, умоесь шуса ог-огзылы уг вазьыло вылэм. Соос уло вылэм общинаосын и чыжы-выжы кусыпъёссэс возё вылэм. И соин ик соос нунал понна трос пол адскылӥзы. Соин ик ӟечбур, чырткем, умой кылъёсты соос вошъязы юан формулаосын. Тани адями урам кузя тубе ке, солэсь юало вал: «Тубиськод-а?» Урам кузя ваське ке, солэсь юало вал: «Васькиськод-а?» Гуртысь кошке ке, солэсь юало вал: «Кошкиськод-а?» гуртэ бертэ ке, бертӥськод-а шуса юало вылэм. А туала егитъёслэн сыӵе сямзы кылемын на, соос пумиськыкузы ог-огзылы пӧртэм юанъёс сётъяло. Например, сыӵеосты: кытчы ышылӥд, кытчы ветлӥд, адӟылыны но тонэ уг лу, оло, гулбечад ватскыса улӥськод. Учкы ай, кинъёс лыктӥллям, но мукетъёсыз. Магазинысь кин ке лыктэ ке, одно ик юалозы: магазинэ-а ветлӥд, мар ческытсэ вузало. Вераськись муртъёсты урамын адӟизы ке, юалозы: вераськиськоды-а, кылды тупаз-а шуса. Ужась муртэз адӟо ке, верало: ужед мед пӧрмоз, Инмар мед юрттоз, кужым мед сётоз. Тӥни сыӵе сямъёсты тодосчиос пусъем понна пырто термин «фатическая коммуникация». Фатическая коммуникация со сыӵе неинформативное сообщение, кудӥз пыр собеседник возьматэ аслэсьтыз гажанзэ, яратонзэ но эшъяськон кусыпъёсты возёнзэ. Та сям куддыръя валантэм луэ городын улӥсь адямиослы но ӟучъёслы. Малы ке шуоно, ӟучъёс паймо, кызьы озьы со удмуртъёс рос-прос юалляськыса пе уло, и личное пространствомес сӧрыса, ну, кыӵе пе разница, кытчы мон мынӥсько, мынэме потэ но мынэ, верало ӟуч респондентъёсмы. Нош тани со сям, вашкала сям егитъёслы пыӵамын, этнической культура пушкын соос будэмын, и со сямзы соос бордын ик кылемын. Ну, мукет пумысен ке учкыны со юанъёс шоры, татын верано, удмуртъёс ведь уг витё рос-прос верандэс, кытчы тӥ мынӥськоды, марлы тӥ потӥды. Огшоры «мынӥськод-а?» «Мынӥсько» ответ сётӥзы ке, соослы шумпотон ни, тырмоз, вполне тырмыт луэ. Вераны кулэ на, асьсэос удмуртъёс рос-прос юалляськись адямиосты уг ярато. Соин ик соослэн коммуникативной культураязы вань буш веранъёс. Буш веранъёс со луо своеобразный сигнал, кудӥз возьматэ, собеседниклэн али мылкыдыз вераськемез уг поты, мылкыдыз ӧвӧл вераськыны. Тани адями удмуртлэсь пыр юало ке «мар да мар», со сыӵе буш веранъёсын ответ сётэ. Мар-мар, куака кар, сӥзьыл усем куар, Макарлы кар лэсьтыны. Юало ке пыр солэсь, кытчы мынӥськод, ну, солэн особо вераськемез ке уг поты, со вералоз: кытчы ке отчы, кытчы пыды нуэ, кытчы синмы адӟе, но мукет буш веранъёсын ответ сётоз. А весь юало ке «малы да малы», юан сётоз: «Не все малы есть и большие», ӟуч кылын сётозы егитъёс. Тон юад, тон мед юад шуыса, малы ке но, сыӵе ответъёс. Вераны кулэ, та буш веранъёсын егитъёс ас ёзъёсынызы гинэ верасько. А бадӟым арлыдо адямиослы озьы ответ сётыны уг яра, со йӧнтэм. Фатический коммуникация сярысь верано ке, со бадӟым инты басьтэ удмурт коммуникативной пространствоын, со тани со юанъёс котырысь гинэ уг кутскы. Тани кыӵе ке муген вазиськон вань ке, егит респондентъёсмы тодазы вайылӥзы, анайёссы соосты дышетылӥзы. Мар ке муген вазиськоно ке мурт адямилы, одно ик азьло юано, кыӵе солэн мылкыдыз, кыӵе солэн улон-вылонэз, кыӵе солэн тазалыкез. Ваньмыз умой ке, мылкыдыз ке адямилэн умой, соку гинэ мугдэ верано. Фатический коммуникация кутӥське куное ӧтёнын но. Татын собеседниклы валано, ку сое зэмзэ но куное ӧтё, ку куное ӧтён со фатический коммуникация гинэ луэ. Тани верало ке одӥг пол, дырды луиз ке, пыралэ, ми доры но пыралэ шуыса. Со огшоры фатический коммуникация. Ӟучъёс верасалзы приглашение из вежливости. Нош кык пол ке, куинь пол ӧтёнзэс верало, ойдо ми доры но пыре, собеседниксэс китӥз ке кутыса нуо, мыр-мыр гурт палазы, корка палазы, соку со зэмзэ но ӧтён луэ ни. Собеседник уг ке быгаты али ик уное мыныны, соку со верасько ни, кыӵе нуналэ лыктоз, кыӵе дыре вуоз. И договориться карисько ни. Со зэмзэ но приглашение ӧтён, куное ӧтён луэ ни со. Мӧйыос, атай-анайёс егитъёсты сак луыны косо. Малы ке шуоно, вань темаос, кудъёсыз уг тупало фатической коммуникацилы. Тани, например, адями ортчыт ушъя ке собеседникезлэсь пудо-животсэ, ортчыт ушъя ке собеседниклэсь корка котырзэ, та кылъёс, калыкын верало, та кылъёс изъян вайыны быгато шуыса. Пудо-живот пашме, корка котыр начарме. Соин ик та темаос уг тупа фатической коммуникацилы, собеседникез, ну, собеседниклэн йырыз кур луэ, со веран даже быгатэ тушмонъяськись шуыса, и йылпумъян вераськонзэ. Кыкетӥ тема, кудӥз уг тупа фатической коммуникацилы, со ортчыт яратонэз возьматон мурт пиналлы. Со пиналлэн атай-анайёсыз сюлмаськыны кутско, ӧй исин медамз гинэ усьы шуыса. Тӥни та кык темаос фатической коммуникацилы уг тупало, мӧйыос озьы верало, егитъёсты сак луыны косо. Егитъёслэн кык вазиськон формулазы вань: тӥ но тон. Тон — со вашкала вазиськон формула. Азьло дыръёсы, вашкала дыръёсы удмуртъёс общинаын уло вал, одӥг гуртын соос ог-огзысты тодо вал. Соин ик соос ог-огзылы тон шуыса вазисько вал. Кин ке тӥ шуыса вазиське ке, со сразу валало ни вал, та адями милям гуртысь ӧвӧл. Со мукет гуртысь, мукет выжыысь тодо ни соос шуыса. Соин ик али но мӧйыослы тӥ шуыса вазиськод ке, соос одно ик берзэс учкозы, кинлы та адями шу вазиське на шуыса. Али дыре егитъёс тон шуыса вазисько матысь адямиослы, чыжы-выжыоссылы но эшъёссылы. Тӥ вазиськон формула — со официальной формула, озьы егитъёс вазисько бадӟым арлыдо адямиослы, тодмотэм адямиослы. Вашкала дыръёсы тодмотэм адямилы вазисько вал, тодмотэм пиосмуртлы вазисько вал кудо шуыса. Тодмотэм кышномуртлы вазисько туклячи шуыса. Али егитъёс таӵе формулаосты уг ни пырто вераськоназы, но соос вазисько огшоры, шуо, вождэс эн вае, но мугзэс верало ини. Вообще, тодмотэм муртэн вераськыку вань правилоос, кудъёсыз регулировать каро коммуникативной поведениез. Тани тодмотэм муртлы тӥ шуыса вазиськоно одно ик, со доры матэ султыны уг яра, йӧтскылыны со борды уг яра. И тани мӧйы адямиос, мӧйы калыкъёс верало, что уг яра солы тыбырдэ вешаны сётыны. Озьы тыбырдэ вешаса, со пе тынэсьтыд кужымдэ но тазалыктэ басьтоз. Соин тодмотэм адямиен вераськоно кытёкынгес султыса, расстояние мед луоз собеседникъёс вискын. А егит респонденткаосмы тодазы вайизы на, анайзы дышетылӥз, анайёссы дышетылӥзы. Тани маке муген вазиськоно ке тодмотэм муртлы, нылмуртлы уг яра вазиськыны тодмотэм пиосмуртлы. Лучше вазиськы кышномуртлы. Уг яра нылмуртлы пальпотыны тодмотэм пиосмуртлы. Удмурт егитъёслэн вераськон кусыпъёсты этикетэн но радъямын. Со этикетлы пичи дырысен ик дышето, верало, кызьы астэ возьыны кулэ калык пӧлын, кызьы вераськыны кулэ. Тани атай-анайёсын, бадӟым арлыдо адямиосын, мӧйыосын Астэ возьыны кулэ лачмыт, вераськыны кулэ дыртытэк, соослэсь кылсконо, юрттэт ке куризы, одно ик соослы юрттоно, нош кылъёссэс санэ пононо. Этикет правилоос радъяло комплимент веранэз но. Тани ми этнографической экспедициосын бичамы таӵе комплиментъёс. Адями ужась ке, сое шуо кузьыли кадь, муш кадь. Владимир Емельянович Владыкинлэн та пумысен книгаяз «Религиозно-мифологическая картина мира удмуртов» гожтэмын: та кылъёс огшоры кылъёс гинэ ӧвӧл, соослэн вань бадӟым символический значениос. Вашкала дыръёсы удмуртъёслэн самой бадӟым шудзы пинал бордын вал. Тӥни соин мӧйыос валаса пиналъёсты ӵошатылӥзы мушъёсын но кузьылиосын. Соослэн лыдзы трос ук, соин ик та семьяын мед трос пиналъёссы луозы, сомында ик кӧня мушъёс но кӧня кузьылиос. Туала егитъёс верало, малы соос ӵошато кузьылиен ужась адямиез. Кузьыли ведь весь со ужа, а кыӵе со кужмо, турын-куарез аслэсьтыз но бадӟымгес ворттэ, весь маке тупатэ кузьыли карзэ. Мушъёс но тани, шунды ӝужа, соос ужаны пото, шунды пуксе, соку гинэ ужамысь соос берто. Соин ик ӵошато ужась адямиез мушен но кузьылиен. Кужмо адямиез ӵошато гондырен. Тани ӟуч адямилы вера, тон гондыр кадь, со малпалоз неуклюжий шуса, косолапый шуса. Нош удмуртъёслэн гондыр со, удмурт мифологиын гондыр со сӥлы карон пӧйшур, соин ик сое гажало вал. Вашкала удмуртъёс соин нюлэскын пумисько ке вал, изьызэс кушто вал, йыбыръяло вал солы. И учке, кыӵе гондыр кужмо, со писпуосты выжыеныз ик бугыръя ук. Соин кужмо адямиез одно ик гондырен ӵошатозы туала егитъёс но. Шудо адямиез шудо кочыш, шуд пуйы шуо. Визьмо адямиез визьпог, визьмопог, егитъёс киндер-вундер шуозы на одно ик. Комплиментъёс вераны быгато синмысь синме, прямой диалогын, но кин ке сярысь верасько ке, соку но могут комплиментъёс вераны. Но татын тоже золотая середина луыны кулэ, малы ке шуоно трос комплиментъёс верад ке, тонэ пыриськись шуса малпалозы. Яке малпалозы, таиз точно син уськытоз. Соин ик везде удмуртъёслэн кулэ луыны золотая середина, нормаез луыны кулэ. Ваньзэ огазеяса верано ке, удмурт коммуникативное пространство двуязычный луэ. Астэ шонер возён понна тодоно кык кылэз: ӟуч но удмурт кылэз. И валано, ку удмурт кылын вераськоно, ку ӟуч кылын вераськоно. Тани мӧйы адямиосын вераськоно удмурт кылын. Ӟуч кылын соослы вазьылӥд ке, соос ас пушказы пытсаськозы, но вераськонэз ӝоггес йылпумъяны туртскозы. Ӟуч кылын удмурт егитъёс верасько общественной интыосын, трос калык пӧлын, официальной обстановкаын. Малы ке шуоно, со тын луо адямиос, кудъёсыз удмурт кылэз уг валало. Со понна егитъёс куто ӟуч кылэз. Ӟуч кыл татын луэ язык межнационального общения. Профессиональной сферае ке учкыны, технический сфераосын удмуртъёс ог-огезэнызы ӟуч кылын верасько. Малы ке шуоно, технический сфераосын туж трос терминъёс, кудъёсыз удмурт кылэ уг берытско. Соин ик ог-огзэсты умойгес валан понна удмуртъёс ӟуч кылэ выжо. Эшъёсынызы, чыжы-выжыосынызы быръё удмурт кылэз. Удмурт егитъёслэн коммуникациязы пыртэмын валтӥсь правилоос. Нырысетӥ правилоез: ваньмыз меру мед луоз. Малы ке шуоно, ортчыт яратӥд ке, син уськытод, ортчыт серекъяд ке, ӵуказеяз бӧрдод, калыкын шуо. Соин ик котькытын но мера луыны кулэ. Со нырысетӥ правилоез. Кыкетӥ правило: чакласькы чурыт формулировкаослэсь, тыршы малпанъёстэ небытгес вераны. Соин, дыр, егитъёс ӵемгес дыръя калык пӧлын уг вормытъясько, уг споръясько. Палэнэ султо но шуо: ческытымдэ малы кӧш карод? Куинетӥ правило. Трос калык пӧлын, общественной интыосын удмуртъёслэн самоконтрользы будэ. Соос асьсэдыз лачмыт возьыны кутско, кесяськыса уг верасько. Со пумысен Балезино ёросысь респондентъёсмы паймыса учко бигеръёс шоры но азербайджанецъёс шоры. Нош азербайджанецъёс но бигеръёс удмуртъёс шоры учко паймыса и верало: удмуртъёс пе весь шыпыртыса уло калык пӧлын, одно ик соос маке уродзэ малпало, уродзэ дасяло. Вот озьы та пумысен ӧжыт валантэмгес луэ. Бен тӥни Балезино ёросын ми экспедициын вал, соку пересьёс тышкасько вал. Кызьы пе озьы удмурт адями ӟуч кылын вераськыны туртске. Тӥни солэн акцентэз но вань, ваньмыз возьматэ сое, что удмурт, нош со удмурт кылын уг вераськы, ӟуч кылын. Ой, пе, здрасте верало но пе, и кошко. Тӥни сыӵе егитъёс но вань. И со пумысен, конечно, мӧйы адямиос, песянайёс, песятайёс, соослы со трос шумпотон уг вае, соос сюлмаськыны кутско культуразы понна, кылзы понна, анай кылзы понна. Вот, ну, слава богу, туэ удмуртъёс, егит удмуртъёс, мыным кадь потэ, мон понна, вот мон учкисько интернетын, вераськисько удмуртъёсын, соос дунъяло асьсэлэсь культуразэс, удмуртлыксэс дунъяло.